Seo agus Steve tásúla gom gúil gur fád ag buin tanna bhás seachtain na nóg. Is mis aniuí bhaid agus as cúnta curcií dom. Anis seachtain na nóg le cuman na bhíon, támuid chun ceacht rinca a dhéanamh. Now, mátá imní aine nábí bortha. Déananig mis gach uile rud libhse agus is féidir libh é a leanúint. Buin soltas sin an príomhrád. Déan cinnte go bhfuil mom, dad, drathracha, drúfóracha, mamo, dado, péidirna talsaháile ag buin soltas leat. So, chuir gach rud os an slí, agus buin tanna bhás tá píosa spáilsa tastal onas gúil tú in bug a timpeall ach mar dúirt mé nábí an níoch faoi. Déananig mé gach rud libhse, ní caiid tú ach mé a leanúint. Tásúla gom go bhfuil sé tanna bhás seo é an ceacht rinca. So bí réidh gá cos amach tá chun sínta mór dhéanamh ar dús onas go bhfuil mit te tá chun taobhsús dhéanamh agus an sin aróidh sé píosa beag níos takeúla. An íag sin ba de crí ag praba agus baidú tar éis píosa aclaíocht dhéanamh agus tanna bhaint as píosa deis a comá sa bháile leis an chlán nó do cuairde ar fád. Péidir natá leatsa. So seo é mar dúirt mé gá cos amach, réile dul, chuir an macan ar fad sna sáile, clíomh suas agus gá lámh réile dul suas, sína mór dhéanamh agus síos, sína mór dhéanamh agus síos. Love them up. Hey, go. Look at the costa. Focus, Mom. Love them up. Focus, Mom. Hey, go, hey, go. Right? Hey, go, hey, go. Cross-side boga. Hey, go.
seach in a tuiris ar an pís beag níos teo go the Create Praba. Tá mu de réid an ceim eile atá pís beag níos taúla agus an sprío. Tá cinnta go bhfuil an árán ar ólas ag an chuid duine an seo. So bí ré le lint. Sína mór dús agus an dro seo. Sugan go an Create Praba go sib ante se an cean déirna buimse chuir an foiineh ar fád éisteach gur míle maith goibh leanland an cean déirnach. Súlagam go an áhain se ar rólas a go cuma. Amach, isteach, amach, isteach. Amach, cups, Droala, hey, double trees, stop, amach, Sheena more, say that, Bam.
Sin gachród weimse, Tásúla gom gur bhain sibh an tanabás an cardan agus go muid sibh tanabás an cuid eile de seachtain na nóg. Fágin mé slán iad inis an trap muid arás go ionadóigh na hÉireann I gContae na mí. Slán!